Alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin dahra dahirin. Qala radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il mu'minin wa qala radiyallahu anhu. Bermula. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain, amin. Bermula awal waktu subuh itu daripada terbit fajar shadiq. Jadi masuk waktu subuh, masuk waktu subuh yaitu mulai keluarnya fajar shadiq, mulai kelihatannya fajar shadiq. Fajar shadiq itu apa? Yaitu guris yang putih yang malintang. Malintang, malintang tuh bahasa kita kayak itulah. Itu melintang namanya kayak itu ya. Malintang namanya. Malintang ia pada tepi langit masyrik, yaitu daripada benderang cahaya matahari. Jadi masuk waktu subuh itu bila keluar sudah fajar shadiq. Fajar shadiq itu kayak apa? Yaitu kena ada tarang, tarang di masyrik itu. Tarangnya itu lantaran daripada benderang cahaya matahari kena keluar. Tatkala ia hampir kepada tepi langit, bila matahari itu sudah parak ufuk, sudah nah kelihatan kena benderang di sana ya. Dan bila sudah kelihatan benderang di sana, nah masuklah fajar shadiq namanya, ya, masuk waktu subuh. Dan keluar dengan fajar shadiq, kada termasuk fajar shadiq, yaitu fajar kadzib. Fajar kadzib. Fajar kadzib itu kayak apa? Yaitu guris yang putih, cahaya yang putih, lagi panjang, panjang jua cahayanya, tapi berdiri ia. Bentuk cahayanya tuh kayak itu. Ke atas gitu ya kan, kayak itu ya. Nah, kayak itu kan cahayanya. Itu fajarnya fajar kadzib. Nya modelnya jakanya nanti lagi dulu lah. Anu, imsak tuh. Imsak kita tuh ya lah. Imsak kita bulan puasa tuh. Nah, itu tuh ya kah, anu, mula keluar fajar kadzib ya kah. Nya kada lawas antara fajar kadzib lawan fajar shadiq tuh, kada lawas. Kada lawas. Anu, ya sudah, sudah. Fajar kadzib tuh ya nang kita imsak, jakanya bulan puasa tuh ya kah. Fajar kadzib itu. Nah, tapi kan kalau bulan puasa keluarnya fajar kadzib atau imsak itu kan kada termasuk apa namanya, nah, beluman sampai waktu puasa, belum lah. Waktu puasa itu kan mulai terbit fajar shadiq gitu kan. Bentuk cahayanya tuh kayak itu. Nah, mengatas kayak itu ya lah. Kalau fajar shadiq tuh kayak itu, benderangnya tuh merata. Nah, kalau fajar kadzib tuh kayak itu. Tapi ya kada tapi jelas banar jua pang jua. Kurup ya kah? Kurup. Yaitu guris yang putih, cahaya yang putih lagi panjang berdiri. Ia pada bujur langit. Jadi kayak itu. Seumpama rubu'nya yang terke atas. Nah, beda pula kalau fajar shadiq kan mulai ufuk nih. Mulai atas ufuk ya kan, mulai ujung sana. Kalau fajar kadzib tuh di bawahnya masih kayak hirang, tapi di atas ini pina ada indau. Kan ufuk tuh ujung sana nih lah, ujung sana nih. Nah, fajar kadzib tuh mulai sini. Nah, keluarnya. Kalau fajar shadiq tuh mulai sini, sudah tarang sudah sini. Nah, itu fajar shadiq. Bujur langit seumpama yang terlebih terang dan terlebih luas, ya kah, daripada yang terke bawah. Jadi bentuknya tuh mulai bawah ke atas itu lebih tarang di atas pada nang di bawah. Jadi modelnya kayak itu cahayanya tuh. Nah, modelnya nya kurup banar jua. Kurup banar. Tarangnya tuh kurup, kada mun nang tarang kaya handak subuh, kada. Sebelum subuh tuh kena ada kena indau kata lagi nah. Itu. Indaunya nih di bawah nih ada, tapi di situ tuh kena kaya ada indau. Nah, itu tuh namanya fajar kadzib namanya. Kena itu tuh kena bekurup, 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 mulai hilang kena itu. Hilang setumat. Nah, hanyar kena mula kena pina timbul pulang tarang, tapi kaya itu tarangnya. Nah, itu namanya fajar sodik gitu. Kena ya subuh, sungsung bangun kita ngeropong pada-pada ya kan. Nah, nyaman tuh di Gunung Bakau situ ya kan, nyaman Gunung Bakau tuh. Kurinah, ya kan, kadada nang mahalang-halangi ya. Ya apa? Apang di Bokor kelihatan ya lah, nang hilang syafaqul ahmar ya kan. Nah, ya, tetamu ini sudah jelas syafaqul ahmar. Ya kan? Kelihatan. Ini sawitnya kada tinggi lagi ya, yang tinggi kan kelihatan lagi juga, Bang. Ya kan? Seperti kelakuan, seperti kelakuan, seperti kelakuan itu masih kita bentuk lah. Seperti kelakuan ekor harimau Malaya. Harimau Malaya, Malaysia ya lah. Seperti ekor harimau itu aja tuh. Malayanya tinggal. Bila bebuat Malaya pun pian salah lah. Ya, seperti kelakuan ekor harimau ya. Bila bebuat Malaya salah ke Malaysia ya kan. Jadi kayak gitu. Inilah pada permulaan terbitnya. Adapun pada ketika hampir kepada fajar sodik, nah bila sudah parak fajar sodik pulang, maka yang terke bawah terlebih luas. Nah, ini kan kayak ini. Nah, kena bila belawas-belawas tuh kayak ini kena cahayanya. Nah, hilang kena. Hilang. Kada sampat lawas fajar sodik tuh pulang sambungannya. Kayak itu, itu. Pada ketika hampir ia kepada fajar sodik, maka yang terke bawah terlebih luas daripada yang terke atas. Maka kelam pula, bakadap pulang. Maka kelam pula tuh bahasa kitanya bakadap kena setumat. Jadi nya kayak itu keluar kena cahayanya. Nah, kena bila lawas-lawas gitu kena cahayanya hilang, hanyar kena keluar fajar sodik. Nah, itu, itu. Haratnya ulama bahari tecangangi gitu ya lah. Tecangangi, lah, tecangangi. Dan terbit kemudiannya fajar sodik. Nah, hanyar keluar kena fajar sodik. Bila keluar tadi fajar sodik, nah masuklah subuh. Masuk sudah subuhnya lah. Masuk subuh. Dan kekal waktunya subuh itu, ya kah? Balalawasan waktu subuh itu hingga terbit matahari, hingga keluar matahari. Bila sudah mencungul matahari, sedikit gin, separuh bisa mencungul sudah separuh, habis tuh waktu subuh. Nah, bila keluar sudah, tak, habis waktu subuh, habis waktu subuh. Nah, terus keluar. Nah, ini termasuk waktu nang haram sembahyang sunat. Makruh tanzih sembahyang sunat itu ya kan, ketika awal terbit matahari, habis waktu subuh sampai terangkatnya matahari. Itu termasuk waktu nang makruh sembahyang sunat ya kan. Dan berkekalan waktu subuh itu hingga terbit matahari. Karena hadis Muslim, waktu sholati subhi min tulu'il fajri ma lam tatlu'is syamsu. Artinya, bermula waktu sembahyang subuh daripada terbit fajar, fajar sodik, selama belum lagi terbit matahari, selama belum terbit matahari, selama belum terbit matahari. Nah, itulah, jadi waktu subuh itu mulai terbit fajar, mulai terbit fajar sampai anu terbit matahari, di situlah waktu subuh. Dan lagi hadis Bukhari dan Muslim, man adraka rak'atan minas subhi qabla an tatlu'a syamsu faqad adraka subha. Artinya barang siapa mendapat sarakaat daripada subuh dahulu daripada terbit matahari, barang siapa sampat sumbahyang subuh sabaluman terbit matahari, sampat nih, sampat sarakaat, sampat, makasanya mendapatlah ia akan sumbahyang subuh. Nah, inya kada termasuk qodoan, ya kan? Sampat sarakaat, kada sampat qodoan. Dan hasil keluar waktu subuh, nah, habis waktu subuh dengan terbit setengah matahari. Bila sudah keluar matahari, habislah waktu subuh. Bersalahan dengan masuknya. Nah, beda kalau tinggal matahari. Ya kah? Habis masuknya pada keluar waktu. Bila sumbahyang asar kan, bila hanyar tinggalam kaini ja ya lah. Ini ufuk misalnya, ujung ufuk nih lah. Bila hanyar kaini ja, belum habis waktu asar ya lah. Habis waktu asar tuh semalam bila sebigian tinggalam, habis waktu asar. Kalau sumbahyang subuh ketika hanyar keluar, belum lagi. Tapi bila sudah, nah, mengaluar separuh sudah, nah, hanyar habis waktu subuh. Aturannya kan, aturannya bila habis waktu asar tuh bila tinggalam sebigian, aturannya nih, aturannya habis waktu subuh bila timbul sebigian, aturannya supaya sama kan gitu. Ya, tapi jar sidin bersalahan, kada kaitu, kada kaitu. Pokoknya bila asal timbul ja sudah matahari separuh nih, nah, habis sudah waktu subuh. Ya kah? Maka tiada hasil ia dengan masuk setengahnya karena dihubungkan, ya kah? Maka tiada hasil ia dengan masuk setengahnya. Kada hasil ia akhir waktu asar lah, maka tiada hasil ia, ia habis waktu asar. Ianya tuh ia habis waktu asar. Nah, itulah. Dan tiada hasil ia adalah ianya tuh ia habis waktu asar dengan masuk setengahnya. Waktu asar tuh kada habis bila hanya setengah aja masuk. Kada habis lagi. Mun kada sebigian. Tapi kalau subuh, bila keluar setengah, sudah habis deh subuh. Nah, makanya ada sedikit kada sinkron sini ya kan? Ada sedikit sinkron sini. Kenapa? Karena ini kada cucuk itu, kada cucuk dikaitakan gitu tuh, kada cucuk karena dihubungkan yang tiada zahir dengan tiada barang yang zahir. Daripada dua masalah ini, bahasa kitanya, ini kada kawa ini. Ini kiasnya, ini kiasnya ma'al farik. Kalau nang tinggalam itu kan tinggalam matahari. Kalau subuh kan terbit, ada ini nampak matahari, ada nang sebutingnya tinggalam matahari, kada kawa disamaakan. Ya kan? Ma'al farik ini, ma'al farik kiasnya, kada sama ya, kada sama. Dan lagi karena bahwasanya subuh masuk waktunya dengan terbit setengah fajar. Nah, dan pulang alasannya ya kah, karena waktu subuh itu bila sedikit gin fajar sudah masuk sudah waktu subuh. Ya kah? Berarti pulang bila sedikit gin terbit matahari, habis pulang waktu subuh. Nah, itu tuh. Maka munasabah bahwa keluar ia dengan terbit setengah matahari. Munasabah tuh cucuk. Munasabah tuh artinya cucuk. Maka cocok. Sedikit keluar fajar, sedikit masuk, sedikit kelihatan fajar, sudah masuk subuh. Berarti bila sedikit pulang kelihatan matahari, habis sudah subuh. Bapang ya, baguru ulun sumbahyang jar, misalkan talambat bangun nih, qodoan kah adaan kah, ke Gunung Bakau lah dulu cangangi mundunya matahari terbit kah balum, gawi ha, gawi ha. Misalkan pang masih subuhnya masih ada waktunya, sorang sudah niat subuh qodoan sudah, kada papa ai. Kada papa ai. Atau sudah mencongkong matahari tapi sorang hanyar aja sumbahyang subuh nih, ada niatnya, kada papa ai. Kada papa ai. Jadi kada papa lah antara adaan lawan qodoan itu tasalah kada papa. Sumbahyang adaan sakalinya qodoan kada papa ai. Sumbahyang qodoan sakalinya adaan kada papa ai. Bahkan kada itu, adaan qodoannya tuh ditinggal kada papa. Kada papa. Kada papa. Asal jangan mulut-ulut aja semalam. Ya kan? Mulut-ulut kan kada sah. Bermain-main ya kan. Nah, dah. Bermula Bermula waktu ikhtiar pada subuh itu, waktu ikhtiar lah, waktu ikhtiar pada subuh daripada awalnya, mulai awalnya hingga kabur-kabur siang. Kabur-kabur siang itu bahasa kitanya apa yo? Tatarawan ya lah. Tatarawan lah. Hah? Sasalawan. Hah? Sasalawan. Oh, sasalawan lah. Lain tatarawan lain lah. Sama aja. Oh, sama, sama aja jua lah. Ya, jadi tapanun aja nih. Apa sasarawan lah tadi? Nah, sasarawan kan. Tatarawan ya kan. Anu, paham lah? Tatarawan. Aduh. Babaya kalihatan tuh tatarawan modelnya. Remang-remang ya kan. Remang-remang. Jadi anu, mana tadi? Waktu ikhtiar sembahyang subuh itu mulai awal terbit fajar sampai nang pina asa kawa sudah bejajanak gitu lah, asa tarang-tarang sudah. Nah, itu ya. Inggih, tatarawan tadi. Apa tadi? Sasarawan ya lah. Tatarawan, sasarawan ya kah? Dengan sekira-kira membezakan atau membedakan orang yang menilik akan yang hampir daripadanya. Nah, kira-kira urang nang duduk nih lah, urang duduk nih. Tapi ini kan kada belampu listrik nih lah. Urang nang duduk nih, kawa sudah pinandu. Nah, nang mana batu, nang mana tahi, kawa kelihatan sudah. Nah, tuh. Ya lah, sampai situ tuh waktu ikhtiar. Tatarawan sudah. Jaka-jakanya bakadap tuh sudah mula tarang-tarang sudah. Abis nang sawat jelas banar melihat itu habis waktu subuh. Siang sudah itu. Ya kan? Tarang banar. Karena hadis Jibril, karena hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Jibril yang telah terdahulu. Ya. Bermula kata Jibril dalam hadis itu dengan nisbah kepada subuh, bermula waktu yaitu barang yang antara dua ini. Nah, kan kayak itu kan hadis kan lah, kan dua hari sidin datang. Nah, jadi jar sidin kan waktu subuh tuh mulai nang semalam sampai ini. Nah, ini itu ditanggungkan ia atas waktu ikhtiar. Berarti pas tatarawan tuh sidin menyambat tuh ya kan. Dan adalah bagi subuh itu enam waktu. Nah, subuh itu ada enam waktunya. Sembahyang subuh itu ada enam waktunya. Waktu sembahyang subuh ini ada enam. Pertama, waktu fadilah, yaitu awalnya ini waktu nang bagus banar. Ini awal. Awal waktu subuh tuh bagus banar, bagus banar. Awal waktu subuh tuh bagus banar. Itu waktunya waktu fadilah. Waktu fadilah. Ya kah? Kedua, waktu ikhtiar. Ini nang waktu fadilah ini lah. Ini kada sampat pang nang bebacaan nang ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta ya Hayyu ya, kada sampat bacaan itu. Ya kah? Waktu fadilah tuh kada sampat bacaan itu tuh, Rai. Ya kah? Itu waktu fadilah. Waktu fadilah kada sampat bacaan itu. Ya Hayyu ya Qayyum. Apalagi dong bacanya nang kayak tadi. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta ya Hayyu. Kalau salah potong ya. Bagus itu. Apalagi pulang nang apa, membaca doa yang subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullah 100 kali. Barang siapa membaca subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim 100 kali antara ajan subuh lawan sembahyang subuh, nah, maka itu tuh parajakian. Bagus nih, ya kan? Gatah-gatah pina murah baca gitu ya kan. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullah 100 kali antara ajan dan qomat subuh. Bagus banar itu kan, banyak sudah tambahan amalan-amalan nang murah rajaki nih. Pilih ya, jangan kababanyakan tang mauk ya kada nang dibaca sabuting-buting. Itu parajakian, parajakian. Itu tasbih malaikat lagi, guru lah. Ya kah? Tasbih malaikat itu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah, itu tasbih malaikat. Wa bihim yurzaqun itu kalau lah. Dengan tasbih itu apa? Yurzaqun. Diberi rezeki malaikat. Malaikat bikin bacaan itu ya kan. Itu di risalah Muawanah disuruh kan bacaan itu subhanallah wa subhanallah astagfirullah. Nah, adapun nang ya hayyu ya qayyum itu kan nang 40 tuh. Nang 40 kali lah. Itu barang siapa membaca itu antara ajan subuh, nah itu apa, menghidupakan hati. Nang apalagi sambungan itu. Ya hayyu ya qayyum ahyil quluba tahya. Nah, ulun bahari guru belajar gitu, guru. Ya hayyu ya qayyum ahyil quluba tahya. Nggih. Jadi jar guru Sahid bahari sidin, jar sidin itu tuh jar sidin syair, tapi ulun kada dapat jua pang di manakah dalilnya itu. Tapi jar sidin lah, itu tuh jar sidin syair, kada babuat fa kada. Tapi bila babuat fa tuh kada salah jua pang. Ya kah, fa-nya jawab nih. Ya kah? Tapi jar sidin itu tuh kada babuat fa. Jadi ya hayyu ya qayyum ahyil quluba tahya wa aslih lanal a'mal fid dini wad dunya ya Allah. Ngantuk aja lah itu. Itu ahyil quluba tahya itu. Guru Sahid ada kebanyakan wadah kita ya lah. Ahyil quluba fatahya. Ya kan? Karena kan ahyi itu fi'il amar. Ya kah? Anu tahya itu jadi jawabnya nih. Ya kah? Kada usah babuat fa jar guru Sahid dulu, guru Sahid anu Antasan, kada usah jar babuat fa. Nah, tapi kada dapat jua ulun dalilnya di manakah tuh. Ada di mana guru dalilnya itu, guru? Di mana lah dapat dalilnya itu? Dalil nang fadilat itu tuh. Di manakah lah dalilnya ya hayyu ya qayyum itu dalilnya? Andakannya atau modelnya andakannya adalah andakannya, andakan kitabnya di mana gitu nah, atau tulisannya di kitab di mana? Dapat kata mi? Tentang juga di manakah nah. Tapi kan jam bacanya itu bujur jam bacanya ya apa? Apa? Ini handak diramu seberataan, pilih-pilih ya kan, tapi bujur bacanya guru ai. Diramu berataan. Ya hayyu ya qayyum 40, nang ahyil qulub ngitu, ya kah? Subhanallah bihamdi subhanallah astagfirullah. La ilaha illallah malikul haqqul mubin. Muhammadur Rasulul azim. Amin 100 100 nih. Wah. Nang ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta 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 ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Diramu berataan ya kan. Kalau kada nang anu ai bacaannya, anu modelnya bujur-bujur lah, kalau bacaan bujur-bujur pilih nang mana. Ujar guru siapa? Guru Abdullah Sani, guru Abdullah Sani, mau kena malaikat jar sidin, bujur-bujur baca doa, mau kena malaikat. Itu waktu fadilah kada termasuk pang itu lah, kada termasuk itu, kada termasuk, kada termasuk itu, kada termasuk. Kedua, waktu ikhtiar, waktu ikhtiar, waktu ikhtiar yaitu yang tersebut itu waktu ikhtiar tadi yang sampai tatarawan, sasarawan, sampai sasarawan. Salah, oh, sasalawan, sampai sasalawan. Nah, situ tuh. Tapi ada pian guru, terkadang ada para tokoh ulama-ulama tokoh tuh sidin anu melambat-lambatakan, kada memakai waktu fadilah ada subuh tuh. Banyak ulama-ulama kita tuh memakai waktu ikhtiar. Ya, waktu ikhtiar. Bangun ai sidin. Kada mau nang, oh, ulun guru ikhtiar jua jar. Tapi kan kita kada bangun nih. Ada pun orang bangun, bangun aja. Bangun aja. Ya kah? Tapi sidin memakai waktu ikhtiar ya kah? Kada memakai fadilah. Ketiga, waktu jawaz. Nah, waktu jawaz dengan tiada karahah, jawaz tapi masih kada makruh, yaitu hingga merah tepi langit. Nah, jadi cahayanya itu kena putih dulu. Putih dulu guru ai. Cahaya fajar ini kan putih. Putih kena. Nah, kena bahabang, bila timbul habang. Nah, bila sudah habang tuh makruh, eh, kada makruh pang, masih boleh lah, masih boleh. Habang tuh masih boleh, masih boleh. Bila sudah habang tuh masih boleh. Keempat, waktu jawaz serta karahah, yaitu daripada merah tepi langit hingga qadar yang meluaskan sumbahyang. Nah, waktu jawaz serta makruh itu bila sudah habang, inya kada sawat tuntung, babaya tuntung ja timbul matahari. Nah, itu namanya anu boleh tapi makruh. Kelima, waktu hurmah. Waktu hurmah nih ya nang sudah mencongkong matahari tadi, haram sudah. Keenam, waktu darurat. Waktu darurat ini ya apa semalam, ada sebab napakah, sebab napakah ya. Syahdan, diketahui daripada sakali nang tersebut itu, ya kan, setelah kita tahu ya sidin, bahwasanya waktu fadilah dan waktu jawaz dan waktu hurmah dan waktu darurat berlaku ia pada sekalian waktu yang lima. Kan gitu nih. Ya kan, sumbahyang tuh kan sekalinya waktunya tuh terbagi-bagi nih. Ada yang fadilah, ada yang ikhtiar, ada yang jawaz, ada yang jawaz ma'al karohah, ada yang apalagi hurmah, ada yang darurat, kan terbagi-bagi nih waktunya. Ya kah, terbagi-bagi waktunya. Dan waktu uzur, adapun waktu uzur berlaku ia pada sekalian waktu sumbahyang yang harus jamak, yang lain daripada subuh. Adapun waktu uzur itu andakannya pada sumbahyang nang kawa jamak. Berarti juhur dan asar, nah, apalagi kita maghrib dan isya. Nah, di situ ada waktu uzur. Ada situ waktu uzur ya kah? Alhamdulillah, datang sudah fajarnya ya kah? Nah, sampai sudah waktu subuh. Alhamdulillah, pas ya. Dan bahwasanya waktu ikhtiar pulang, waktu ikhtiar pada asar dan isya dan subuh. Nah, ini perlu nih. Waktu ikhtiar, nya kan susunannya tuh kayak inilah. Susunannya tuh kayak ini. Fadilah dulu, imbas waktu fadilah hanyar waktu ikhtiar. Imbah waktu ikhtiar, hanyar kena susunnya waktu jawaz. Imbah jawaz, hanyar jawaz ma'al karohah. Itu susunannya kayak itu tuh. Susunannya kayak itu. Nah, bahwasanya waktu ikhtiar, waktu ikhtiar pada asar dan isya dan subuh bersuatu. Bersuatu tuh bahasa kitanya bagabung awalnya dengan waktu fadilah. Coba lihat pian, waktu asar, isya dan subuh itu waktu ikhtiarnya pada subuh. Nah, subuh nang parak, nah, mana subuh tadi ikhtiar, mana subuh ya? Subuh waktu ikhtiar adalah. Nah, bermula waktu ikhtiar nang pada subuh ada di atas lah. Bermula waktu ikhtiar pada subuh itu daripada awalnya, awal masuk nih. Ya lah, awalnya hingga hingga kabur-kabur siang tadi. Waktu ikhtiar tuh guru andakannya mulai awal. Jadi di sumbahyang asar, di sumbahyang isya, dan di sumbahyang subuh itu guru waktu ikhtiar tuh mulai awal. Sedangkan biasanya mulai awal tuh namanya waktu fadilah. Berarti ini ikhtiar ini berarti tergabung nih, ya lah, tergabung nih antara apa namanya, antara ikhtiar lawan fadilah ini berarti tergabung, tergabung, ya kah? Bersuatu awalnya dengan waktu fadilah dan waktu ikhtiar daripada maghrib bersuatu sekaliannya dengan waktu fadilah dan waktu ikhtiar. Eh, salah. Di empat ya kah? Dan waktu ikhtiar daripada maghrib bersuatu sekaliannya dengan waktu fadilah. Adapun waktu sumbahyang maghrib, waktu fadilah iya waktu ikhtiar. Pulang nih, kan gitu lah. Kan susunan asal nih, susunan asal lah, susunan asal. Kita membahas waktu sumbahyang nih, ya kan? Mudahan kawa ya kan? Anu dasar tepat waktu tuh, apalagi waktu fadilah. Susunan sumbahyang nih kan aturannya fadilah dulu, habis waktu fadilah disambung waktu ikhtiar, aturannya kayak itu. Tetapi waktu kita membahas sumbahyang asar dan kita membahas sumbahyang isya dan kita bahas sumbahyang subuh, itu waktu ikhtiar itu mulai awal waktu fadilah. Berarti fadilah tuh hilang modalnya, jadi satu, ya kah? Tapi di awal ikhtiar ya pang, awal-awal ikhtiar tuh iya waktu fadilah, ya kah? Nah, itu sumbahyang anu asar, sumbahyang isya, lawan sumbahyang subuh. Adapun waktu kita membahas sumbahyang maghrib, ya kah? Itu waktu fadilah, iya waktu ikhtiar sebijian. Jadi satu aja pulang nih. Jadi satu pulang. Nih. Ya padahal spidol kalau kah? Kan ini lah guru lah. Kita membahas waktu asar nih lah, asar. Asar ini kan waktunya fadilah, fadilah ya lah. Nah, hanyar kena waktu ikhtiar. Tapi waktu ikhtiarnya ini mulai sini. Awal fadilah ini masuk ikhtiar. Ya kah? Awal ini mulai sini ini dianggap waktu ikhtiar sudah. Ya kah? Asar nih. Adapun waktu maghrib, waktu maghrib itu fadilah nih iya ikhtiar. Jadi satu, ini satu aja nah. Adapun di sini fadilah tuh inggan sini, ya kah? Tapi ikhtiar tuh belum mulai sini sampai sini. Kan sama nih. Kalau waktu maghrib jadi satu sakali. Kan kayak itu nih. Kita bacakan waktu sumbahyang subuh tadi kan kayak itu nih. Ya. Kita hendak memahami pang ya lah. Hendak membaca aja lah. Mana tadi? Dan waktu ikhtiar daripada maghrib bersuatu sakaliannya, ini sakaliannya lah, sakaliannya artinya seberataan waktu fadilah, waktu ikhtiar itu jadi satu bila maghrib. Apabila asar, bila asar itu awal-awal ikhtiar tuh masuk di fadilah. Ya kan? Kan fadilah, habis fadilah hanyar sambung ikhtiar. Tapi kalau waktu asar tuh awal fadilah tuh dianggap ikhtiar sudah. Ya kan? Tetapi fadilah tuh ada, tapi awal fadilah tuh sudah dianggap ikhtiar. Jadi awal ikhtiar tuh tapaimbai lawan fadilah. Itu tuh. Dan waktu ikhtiar daripada zuhur, yaitu waktu jawaz. Nah, bila zuhur pulang, antik pulang. Waktu ikhtiar, waktu sembahyang zuhur, iya waktu jawaz. Semalam kan khilaf semalam. Khilaf loh semalam. Nah, di dalam Tuhfah, ya kah? Dalam Tuhfah kan memadahakan bahwasanya waktu jawaz, iya waktu ikhtiar bila sembahyang zuhur. Ada aturannya, kalau kita nang biasanya fadilah, ikhtiar, hanyar jawaz. Itu nih. Maka zahirnya adalah, nah, itu kan tadi. Maka zahirnya adalah permulaannya bersuatu dengan waktu fadilah. Tetapi soreh ibarat matan Bafadhal dan syarahnya bagi Syekh Ibnu Hajar bahwasanya waktu ikhtiar daripada zuhur kemudian daripada waktu fadilah. Tapi kan dalam syarah Bafadhal semalam kayak itu pulang. Ya kan? Berpisah. Kalau dalam Tuhfah kan semalam jadi satu. Antara jawaz lawan ikhtiar itu iya pang sudah waktunya. Tapi dalam syarah Bafadhal balain. Itu nih. Dan bahwasanya waktu karaha berlaku ia pada sakalian waktu yang lain daripada zuhur. Kalau waktu karaha tuh ada tarus barataannya, tapi kalau zuhur kadada waktu karaha. Jawaz ma'al karaha tuh kadada zuhur. Nah, dan tersebut di dalam Tuhfah bahwasanya, nah, di dalam Tuhfah kayak ini, murad daripada tuh murad lah, murad itu tri, ya kan, jangan udah kita sini. Nah, murad itu tri. Ya lah. Kada tahu lah. Ada orang Mangkalawat sini ya kan. Mangkalawat tuh Murad tuh teri. Bahwasanya murad itu yang dimaksud daripada waktu fadilah, yang dimaksud daripada fadilah barang yang lebih pahalanya daripada pihak waktu. Nah, waktu fadilah tuh maksudnya kalau dari segi waktu bagonol pahalanya waktunya, itu arti fadilah. Dan murad daripada waktu ikhtiar, adapun waktu ikhtiar barang yang ada padanya pahala daripada pihak terkurang daripada pahala waktu fadilah. Adapun manggawi sumbahyang di waktu ikhtiar itu dari segi waktu takurang pang sedikit. Takurang sedikit. Belain lo, berarti fadilah lawan ikhtiar belain lo nih. Belain. Sedangkan waktu maghrib antara fadilah lawan ikhtiar jadi satu kada? Maka fadilah lawan ikhtiar beda pahalanya nih. Kenapa jadi satu? Kan camuh nih. Ya lah. Atau jakanya nang sembahyang asar tadi. Fadilah kan gonol pahala, ikhtiar kan takurang sedikit dulu. Sedangkan waktu ikhtiar tuh andakannya mulai awal fadilah. Ai, kayapa nih? Nang mana nang iyanya? Gonol kan ada kan pahalanya berarti. Nah, itu nih. Dan murad daripada waktu jawas barang yang tiada pahala. Bila mengerjakan sumbahyang di waktu jawas, dari segi waktu kada berpahala lagi. Mana Tuhan tuh guru, saking baiknya Tuhan nih. Waktu menggawinya aja dihargai Tuhan. Bila tasungsung nyawa menggawi, begonol, ada bonusnya tuh ada. Bonusnya tuh ada. Dari segi waktunya ada. Bila di waktu jawas menggawi sumbahyang, itu dari segi waktu kada berpahala. Kalau sumbahyangnya tetap aja berpahala nah. Yang mana juga kada berpahala lagi, paraya ya sudah. Nah, salah pulang. Ya kan? Sesat pulang gitu. Daripada pihak waktu ya kan. Dan murad daripada karoha, nah apabila menggawi di waktu karoha, waktu makruh, ya kah, waktu makruh, barang yang ada padanya cerca. Cerca tuh bahasa kita apa tuh? Apa cerca tuh apa? Cerca tuh apa? Celaan. Cerca tuh celaan daripada pihak waktu. Bahasa kita kurang baik. Ya Allah semalam. Ya kah? Maghrib nih, maghrib nih. Ya kah? Maghrib, maghrib nih katakanlah maghrib semalam ya lah. Sumbahyang maghrib itu waktunya cuman waktu fadilah, habis itu langsung waktu karoha. Jawas kadada, makruh aja lah ada timbul. Jadi waktu maghrib itu jangan dilambat-lambatakan karena hukumnya makruh. Makruh, makruh. Makanya munnya kawan nih anu murai lah, anu bila ada sudah nang kawa jadi imam, qomat aja dah. Qomat aja, jangan mahadangi ulun, nya tahu lambat banar jua ya lah. Qomat aja sudah. Makruh kena, makruh. Makruh. Makruh kena. Coba jua guru yang makruh, makruh jua. Oh. Nah, makruh tuh kita semalam sudah belajar ya kah? Makruh tuh Tuhan kada ketuju Tuhan, makruh tuh kada ketuju Tuhan. Luput bahasa kitanya, luput, luput. Pokoknya parak habis sasairan. Ya kah? Ya kah? Mulai astagfirullah rabbal baraya, tuntung dah nih tiga kali bulik dah kada datang dia lagi imamnya ya kah? Sambungnya pulang, Allahumma sholli ala sayyidina. Tiga kali pulang kada datang jua lagi gurunya ya kan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina pulang nih. Nah, bila kada datang dia bawakan tarbang aja sudah samalamnya, ke maulidan aja sudah. Jadi anu mulai langsung aja qomat kada apa-apa. Langsung aja qomat. Kalau guru jangan mahadangi pian. Wah, ini ya kan. Udah baik qomat timbang-timbang makruh kena kita ya kan. Dan murad daripada hurmah, nah, adapun waktu hurmah itu maksudnya barang yang ada padanya dosa daripada pihak waktu, berdosa ya, melambatakannya tuh berdosa tuh waktu hurmah. Masalah, nah ini ada permasalahan kayak ini. Jadi waktu tuh berharga lah, sungsung menggawi itu dihargai Tuhan. Bila waktu fadilah, awwalul waqti ridwanullah. Bila awal waktu menggawi, mau itu dapat keridhaan Tuhan. Waktu ikhtiar masih berpahala dari segi waktu. Adapun waktu jawaz, nah itu kada dihargai Tuhan lagi waktunya, biasa aja jar Tuhan. Biasa aja Tuhan, biasa aja Tuhan, biasa aja ya lah. Biasa aja sudah bila waktu jawaz. Bila waktu jawaz ma'al karohah, nah mula Tuhan kada katuju sudah. Ya kan? Bila waktu hurmah, sarik Tuhan. Nah, itu tuh susunannya. Masalah diketahui daripada keadaan waktu ikhtiar itu terkurang pahalanya daripada pahala waktu fadilah, kan gitu nih leh. Ikhtiar berarti kurang pada waktu fadilah daripada pihak waktu, kan pahala dari segi waktu berkurang nih ikhtiar tuh. Dan daripada keadaan waktu jawaz dan takurang pulang, waktu jawaz takurang pulang, tiada pahala baginya, kada dapat pahala bila waktu jawaz dari segi waktu lah. Bahwa tiada bersuatu waktu ikhtiar dengan waktu fadilah. Kan apabila berbeda kadar pahala, berarti antara fadilah lawan ikhtiar maulah jadi satu. Kada mau ya lah, nya kan berbeda pahalanya, aturannya kada kawa jadi satu. Sedangkan tadi waktu maghrib jadi satu, waktu juhur jadi satu, waktu asar jadi satu. Nah, itu tuh. Dan tiada bersuatu waktu jawaz dengan waktu ikhtiar. Kan kaytu nih, sedangkan waktu juhur jawaz iya ikhtiar. Nah, hanya adalah ia berlain-lain, aturannya berlainan, kada sama aturannya. Nah, maka yaitu menyalahi ia akan yang tersebut dahulu. Nah, berarti kada sama lawan yang disambat tadi ya kan? Aturannya kada kawa jadi satu aturannya. Daripada bersuatu awal waktu ikhtiar, nah, awal waktu ikhtiar dengan waktu fadilah pada asar dan isya dan subuh. Dan bersuatu sekalian dengan dia pada maghrib, dan bersuatu waktu jawaz dengan waktu ikhtiar pada juhur. Kan kaytu nih. Ya kan? Nah, kayapa nih tuh bahasa kitanya, apa? Ya kan? Maka kan waktu tadi fadilah itu begonal pahalanya daripada waktu ikhtiar. Kenapa sini jadi satu waktunya? Aturannya kan kada kawa, aturannya tetap berpisah-pisah. Nah, dijawab, nah, ini hebatnya ya kan Datuk Lamin, sidin bolah soal, sidin jua jawabakan. Dijawab jar sidin, jawabannya kaya ini, nah, bila ditakuni urang kaya ini jawabannya. Yang demikian itu dengan bahwasanya bagi waktu ikhtiar itu dua itlak. Nah, di sini sidin jawabannya waktu ikhtiar itu dua pemakaian. Dua itlak itu dua pemakaian. Pertama, diitlakakan, dipakaikan ia atas barang yang menyamai ia bagi waktu fadilah. Nah, ada kena waktu ikhtiar itu digunakan urang anu sama aja lawan waktu fadilah. Jadi kada beda pahalanya, kada, sama aja, ada nang kaya itu ya kan. Yaitu waktu ikhtiar pada maghrib dan awalnya pada asar dan isya dan subuh. Nah, berarti di maghrib ini antara fadilah lawan ikhtiar ini pahalanya sama. Nah, kaya itu sekalinya jawabannya kaya itu ya kan. Kedua, adapun kedua kaya ini diitlakkan ia, ikhtiar itu bisa digunakan ia atas barang yang menyalahi ia akan waktu fadilah. Jadi kaya itu ikhtiar tuh dua, bisa dianggap sama fadilah pahalanya, bisa jua kada. Itu berarti penjelasannya. Yaitu yang kemudian daripada waktu fadilah pada asar dan isya dan subuh. Maka keadaan waktu ikhtiar terkurang pahalanya daripada pahala waktu fadilah. Ditanggungkan ia atas waktu ikhtiar dengan itlak yang kedua, yaitu yang kemudian daripada waktu fadilah pada asar dan isya dan subuh. Adapun waktu ikhtiar dengan itlak yang pertama, yang artinya sama aja nih, kan pemakaian yang keduanya. Jadi jawabannya tuh kaya ini lagi. Berarti waktu ikhtiar itu dua digunakan, bisa dianggap sama lawan fadilah, bisa dianggap berbeda. Adapun waktu ikhtiar dengan itlak yang pertama, itlak yang pertama ya kan, berarti berbeda, anu, sama nih. Itlak yang pertama itu berarti sama lah, maka tiada kurang pahalanya daripada waktu fadilahnya, sama bang, kada kurang lawan waktu fadilah. Dari karena ia diri waktu fadilah, karena waktu ikhtiar iya bang waktu fadilah. Nah, yaitu waktu ikhtiar pada maghrib dan awalnya pada asar dan isya dan subuh. Dikit lagi lah. Adapun keadaan waktu jawaz, tiada pahala baginya daripada pihak waktu, maka itu ditanggungkan ia atas waktu jawaz yang tiada bersuatu dengan waktu ikhtiar. Ya kah? Adapun yang bersuatu, bersuatu itu sama ia dengannya, dengan waktu ikhtiar, seperti pada zuhur, maka adalah baginya pahala. Karena ia diri waktu ikhtiar. Wallahu a'lam. Faidah tani, nah, mungkin situ dulu. Wallahu a'lam bissawab. Sebiji dikit lagi lah, sebiji lagi lah. Sebiji lagi ya. Jadi sambil mengalap-alap kada apa-apa ya lah, sebiji lagi. Nggak apa-apa ya. Bismillahirrahmanirrahim.